Wak yo, hari ni nasib baik bagi adik-adik dio deh. Kedai Angkun Collection hari ni, yo nok bagi baju rayo kepado adik-adik ni. Ha, puok yo ni anok yatim belako ni kak yo. Ni adik ni namo gapo, dek? Fadia. Nur Fadia, dio takdok ibu bapok lako duo ore deh. Ha, hok ni takdok bapok deh. Hok ni pun takdok bapok jugok. Nasib baik belako puok yo hari ni deh. Ha, mujur lah Angkun nok bagi baju kak yo, masuk tengok dale. Ha, gi ukur dulu lah, buleh pakai saiz mano deh. Ha, masuk tengok. Hari ni kito mari di สาขา Taning kak yo, dekat dengan CS Taning ni. Oh, besar molek kedai yo. Oh, besar. Tengok ni kedai yo. Baju ore tino cukup karo. Ado nga juboh mik-nik deh. Masuk dek, masuk dek. Ni kak yo ni, wak ri doh ni. Duk bagi anak-anak tahung doh ke? Yo, anak-anak tahung ประมาณ 100 cut. Oh, Angkun Collection yo duk bagi sokmo doh tiap-tiap tahung kak yo, 100 cut setahung deh. Tapi ni yo hubung nga Kak Sali, suruh jepuk budok dale kapung lah mari dale empat limo ore gitu deh. Hari ni kito wak ri doh puok yo ni. Gi tera dulu apo, Kak? Ha, yo, okey, gi. Bawok puok yo gi tera gi. Gi tera dale bilik tengok dek oh. Buleh pakai ke dok? Tengok. Hok ni saiz 10 deh. Puok yo ni duk kelah 45 yo ni. Duk kelah 5 yo, tapi besar-besar belako ni. Tengok. Ha. Ha, tu tera seruwe bah dulu. Oh, jangok seruwe bah kali ni. Duh. Dio anok yatim lagi, susoh lagi ni. Teluh dak, dek? Bele-bele duk nati puok yo tera baju kak yo. Mai kito tengok baju dulu. Hei, kiro kene hok mano ni? Oh, come kak yo, tengok ni. Ni เรียบ ๆ deh. Tapi ดูดี tengok ni. Ha. Tange yo ปัก ni, tengok ni. Oh, molek-molek belako weh. Ha. Come ni. Tu. Ado belako kak yo. Oh, lek tah nu pun molek nu, tengok nu. Ha, tu. Buleh ออกงาน deh. Ha. Agak kato pakai rayo, ออกงาน, ha, tok rugi lah kak yo. Buleh pakai sokmo ni. Ha. Come tengok ปัก ni. Tu. Come design dio. Ha ni, ทรงหวานๆ pun ado. Pah tu lo ni ado promosi deh, buleh ชิงโชค kak yo, beli cukup 990, buleh ชิงโชคตั๋วอุมเราะห์. Cari mano doh beli 990 yo, buleh ลุ้นตั๋วอุมเราะห์ kak yo. Pah tu bare lain lagi lah ni. Ado nga tujing, inying basuh gapo deh, tablet gapo. Beli hari ni sapa rayo kak yo deh, buleh ลุ้น kak yo. Hok ni pun come kak yo, tengok ni, สีหวาน tapi yo ปัก ni. Tengok ni. Hok ni ทรง ore tuo pun patuk lah ni. Ha, ore tuo yo tok cok deh, beg-beg mano tu deh. Yo nok pakai beg เรียบ ๆ ni. Ha ni, come jugok. Lo ni duk sale ni, hok ni ni. Ha ni, tinggal 909 yo ni kak yo. Oh, come ni tengok ni. Oh, yo wak ลูกไม้ lek tepi deh. Ha tu. Molek-molek belako weh. Cari cut rayo ko cari make pulok ni? Ka mano pulok banyok ni nok poso ni deh. Pulok diri. Anok jadi เจ้าสาว deh no. Cari cut เจ้าสาว buleh ni sini ni, ado belako, come-come belako ni ho. Ha ni tera doh ni, gi tera lagi, secut lagi deh, tengok kene hok mano. Ha gi tera secut ni pulok. Ha, yo pakai duo lapih tu deh. Ha, ni come ni. Kok ni, dek. Ha, tu, bermolek yo tubuh ni tengok ho. Besar ni. Besar dekat Sali dah. Ha, ni tengok ni come hok ni pun. Ha, tu, bermolek deh. Keno pakai saiz ore tuo doh ni. Tengok tu. Oh. Kene hok mano duo ni ni? Eh? Kene hok mano? Rasulullah cumi ngak. Ha, molek hok mano? Nak mano? Nak mano? Hok ni. Kene hok ni. Ha, yo kene cak ni. Hok ni ceroh. Budok-budok yo เรียบ ๆ eh. Ha, yo kene beg mini kurungธรรมดา gitulah. Ha, hok tu yo ทรงวัยรุ่น sikit. Ha, hok ni. Ha, cayo ni ceroh. Yo ceroh. Ha, ni come kak yo oh, ha. Tu. Buleh pakai dah. Kito saiz budok. Ha, ni hok yo ni buleh saiz doh ni. Tu, come jugok ni, ho, bungo ปัก ni. Ceroh weh nga yo ha. Come kak yo oh. Musim, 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 musim ngak. Oh, jangok lagi ni. Suruh cumi ngak. Ha tu, jangok doh ni ha. Ha ni molek doh, bermolek doh. Pah tu lepah pado ni tok leh make banyok deh, perut bucik. Namo tok telu cut rayo nah. Ha, keno make sikit nah, perut bucik ni pun dah bucik doh ni. Ore tak tukar lah kalau kena ketat. Ha, ni sore lagi kak yo ni. Ha, ni come jugok ni yo tera ni. Yo keno paka uk 36 hok yo. Sak ni tera 38 besa ni tengok ni. Ha, tu. Ha, come bo molek, tengok Kak Perung yo jual molek ni. Okey, nok tera hok lain lagi. Tengok lain pulok deh. Tapi hok ni molek doh nga yo. Baju come-come sajo deh. Jadi mujur jugok lah Angkoon Collection ni dio duk bagi sokmo lah tiap-tiap tahung tu 100 cuk setahung dio duk bagi deh. Ha, jadi budok hok takdok โอกาส nok buleh paka baju molek-molek, jadi buleh paka jugok baju molek-molek kak yo. Pah tu พิกัด ร้าน dio duk dekak denga โรงแรม CS Patani kak yo. Ni keda dio besa molek kak yo. Buleh belako doh ni puok yo ni. Ha, come-come belako. Kene dok ni? Kene. Ha, duit rayo ล่วงหน้า lah ni. Ha, nasib baik puok yo buleh nga baju lagi, buleh denga duit rayo lagi. Ha, ambik dek. Makasih dok. Sesuai baso, ha. Buleh sore secuk kak yo, puok yo. Terimo kasih Angkoon. Okey, terimo kasih Angkoon deh. Wi peluwe puok yo buleh mari ambik cuk rayo kak yo. Jadi kak yo oh.